Мшыбзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳара иацаҳҵоит ҳдырраҭара «Зыԥсадгьыл иаԥсахаз». Иахьатәи ҳасас Адгәыр Рафеҭ-иԥа Ҳаразиа. Адгәыр Рафеҭ-иԥа, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит еиҭах. Ишәсырдырыр сҭахуп, иахьа асасцәа ҳҭоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟынтәи аҭоурыхтә факультет актәи аҩбатәи акурс астудентцәа. Адгәыр Рафеҭ-иԥа Ҳаразиа диит Гәылрыԥшь араион Баӷмаран ақыҭан 1959 шықәсазы. 30 шықәса анихыҵуаз аусура далагеит Аҟәатәи акоммуналтә усбарҭа иаҵанакуаз амуниципалтә наплакы аиҳабыс. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, актәи амшқәа инадыркны еибашьра дцеит. Аибашьра ашьҭахь Адгәыр Ҳаразиа Гәылрыԥшь араион ахадас аусура далагеит. 2002–2003 шықәсқәа рзы иара Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрс дыҟан. Иара убасгьы Адгәыр Рафеҭ-иԥа акыр шықәса Гәылрыԥшьтәи араионтә еизара напхгара иҭон. 2014–2016 шықәсқәа рзы Аҟәа ақалақь ахадас дыҟан. Адгәыр Ҳаразиа Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс акырынтә далырххьан, иахьагьы апарламент адепутатс дыҟоуп. Аҭоурых здыруа, ус сгәы иаанагоит, иахьазы азҵаарақәа рацәаны ирызцәырҵроуп. Убри аҟнытә сгәыӷуеит, иахьатәи ҳаицәажәара аартызаауеит шәгәалашәарақәа рахь еиҭашәхьаԥшып ҳәа. Ну, ҳалацәажәап шәара шәхатә ҭоурых. Аха раԥхьаӡа инаргыланы сара абыржәы исгәалашәо, Володиа Ҳаразиа ҳәа ишәгәалашәозар ҟалап, ажәеинраала ыҟоуп. Азҵаара сызцәырҵит, шәижәлантәуп, аха шәеизыҟоума? Аԥсуаа рҿы ажәлақәа зегьы еизыҟоуп, еиҭынхацәоуп. Сара исгәакьаҵәҟьо, имаҷны иӡбахә рҳәоит, аха агенерал дыҟан Харази ҳәа. Ҳасан Лагәысҭан-иԥа, уи ҳара, са сабду, иареи иаби аишьцәа гәакьацәа роуп. Нас уи ҩынтәгьы ианашьан СССР афырхаҵара ҳәа, Днепр аԥхьа ирыз иара иоуп. Урыстәыла абри аԥхьатәи СССР десантный бригада иҟарҵаз иара еиҳабыс даман. Даара амҩа ду ианысыз уиуп. Ԥсуак иара иҟынӡа инаӡаз дмеиӡацызт СССР ахаан, арра аганахьала. Убри азҵаара схы шәысҭаз, ус сгәы иаанагоит, ихадоуп абиԥарақәа рҟны аҿар зхьыԥшу ауаа аныҟоу, абас еиԥш аҭоурых змоу. Шәара шәзы иаҳагьы шәанқәыԥшыз, иаҳҳәап, астудентцәа шәанрықәлаз, мамзаргьы ашкол аҿы аҵара анышәҵоз, убарҭ шәзыҳәан иҿырԥштәызма, ижәдыруазма усҟан рҭоурых? Ишԥасзымдыруаз, нас, уи генерал ҳа ҳҿы лассы днеилон, Аԥсны данаауаз, ҳа ҳҿы дымнеикәа иуӡомызт, нас, даҳҭынхан азыҳәан ибзиан дыздыруан, аха са сзын иҿырԥшыз саншьа иакәын. Саншьа иӡбахә шәаҳахьазар акәхап, иацгьы телехәаԥшрала даҳдырбон, Мирод Гәажәба. Уи сара ашкол санҭаз, иара абри Нарҭ Сасрыҟәа аепос, уажәгьы исгәалашәоит, шәҟәы хәыҷны ацәа еиқәаҵәаны иҟан, иара иоуп ҳамҭас исызҭаз. Убри санаԥхьа даара ахәыцрақәа, усҟан абас афбатәи, абыжьбатәи акласс аҿы стәазар ҟаларын. Нас иазгәаҭатәуп, сара аинтернат сааӡеит, актәи Аҟәатәи аинтернат салгеит. Аинтернат иааӡоз аҽакала адунеихәаԥшра рыман. Уажәгьы ус ирҳәалоит, лассы-лассы иҳарҳәоит. Иара ашколқәа аушьҭымҭацәа гәоуҭар, рхыԥхьаӡара иугар, зегь реиҳа иҭахыз аинтернат аушьҭымҭацәа роуп. Уа аӡәк иеиԥш даара имаҷуп абџьар зымкыз. Аинтернат иаалгаз зегьы еибашьит, зегьы рхы даара ибзианы иаадырԥшит. Избанзар, уа ҽа ааӡарак ыҟоуп, уа аинтернат зегь ҭаҳцәак ауп. Уахи-ҽни шәеицуп, шәеицышьҭалоит, шәеицгылоит, аӡәак игума. Сара абри актәи акласс саннеигьы исгәалашәоит, абри иҵәуоз, имҵәуоз. Амала са сымҵәуаӡеит, абри иҵәуоз срыхәаԥшуан, абарҭ ирыхьи изҵәуои. Избанзар, нас рыҩнқәа кажьны инеины, усҟан уажәы имариоуп Аҟәа ацара-аара, усҟан Аҟәа зымбацгьы рацәаҩын ахәыҷқәа. Уажәы ақыҭаантә ахаан Аҟәа имбаӡац дааганы дныжьны, иҭаҳцәа дныжьны ицеит фышықәса зхыҵуаз ахәыҷы. Уи адкылара уадаҩын шьоук рзы, аха егьырҭ, нас, шәаангыл егьи ҳҳәон ара, нас, имҵәуарц егьи ҳалшоз ҟаҳҵон, актәи амш инаркны, абри иаразнак ҭаҳцәак еиԥш шәеицырааӡазшәа, анык-абык шәыларшәырхылҵызшәа, абас иузцәырнагоит убри аҩыза. Аибашьра аналага, аибашьроуп усгьы ҳтема зызку, ус ҭаацәанык еиԥш шәыҟазар, аҵара ахьышәҵоз, аибашьра аналагаз абас абарҭ сашьцәа ирыԥсыхәои, иабаго, иабананаго, ишԥасҳәари, рыԥсҭазаара шәрыхӡыӡаауан, аха убысҟан ишԥаҟала, шәымҩақәа иагхо, мамзаргьы шәыԥсаҟьаны абаталионқәа рахь шәаго, мамзаргьы ишԥаца шәымҩа аибашьра аналага? Аҵара шәыцызҵозгьы. Уи шәаргьы. Нас џьарак ҳҟаланы изыҟалаӡом, избанзар зегьы қыҭа-қыҭак ҳалҵит, зегьы Аԥсны зегьы қыҭацыԥхьаӡа иалҵыз ҳауп иҭаз. Аибашьра иахьҳақәнакыз зегьы хаз-хазуп, аҭыԥқәа аҟынтәи ус иуадаҩуп аҽеиҿкаара, ашколла аҽеиҿкаара. Уи жәаҳҳәап, Аҟәа ашкол уалгазар, уа еиҳарак акәш-мыш инхо роуп. Урҭ иаҳа ирзымариоуп ус. Егьи интернат, Аԥсны зегьы дахьынхозаалак, Тҟәарчал дынхома, Хәаԥ дынхома, зегьы убри аинтернат ҳхәыҷқәа ҳазҭаҵондаз ҳәа абас ихәыцуан, ус ахьӡ аман иара. Ахԥша ҳаракын. Ахԥша ҳаракын, иалгоз зегьы шамахамзар аҵара дуқәа ирҭалон, арҵаҩцәа бзиақәа ыҟан, даара ибзиаз усҟан, усҟантәи аамҭазы ашкол адиректор Лела Николаи-иԥҳа Чабаӡе, уи Аԥсны акәым, СССР дырдыруа дыҟан. Уи лара лгылара, лтәара абас диасны данцоз ашкол зегь гыланы илыхәаԥшуан, убас даамысҭан. Даамысҭашәан абас. Лара ус дааӡан, лхымҩаԥгашьагьы ус иҟан. Даара дҳахӡыӡаауан лара, абри лара ҳалхылҵызшәа абас ҳалбон ашкол иҭаз зегьы. Абри аканикулқәа анаҟаз ашкол зегьы џьара илышьҭуан, лашьа иакәын абри аҩы ахьҭрыжьуаз азауад аиҳабы, лашьа иакәын абри дцаны диацәажәаны, аԥара имхны, Москва ҳлышьҭуан, Питер, Волгоград, аиеи, зегьы уи уажәеиԥш аҭаҳцәа ирымылхӡомызт аԥара, иара имылхуан, нас убас иаалҵон иара изын аиашьыкқәа ҟаҳҵошәа, иааганы ак ҟаҳҵақәон, аиашаз, аха иашьыкь ҟаҳҵар 10 рыхә имылхуан. Абас даара даҳхылаԥшуан. Лҵаҩцәа дрызхәыцуан, ажәакала. Аибашьра аналага, ара шәбиографиа ателехәаԥшцәа ираҳаит. Шәара шәбаӷмарантәуп, ақыҭа уа шәиит-шәааӡеит. Шәинтервиук аҿы сахәаԥшуан, уа ишәгәалашәыршәоит аибашьра алагаанӡатәи амзақәа, авертолиотқәа цо-иаауа шәҳәеит, ажәҩан ихын. Усҟан аамҭан абри агвардиа ҳаҷкәынцәа аԥсуаа ианеиҿыркааз, убарҭ аамҭақәа шәгәалашәыршәар сҭахын, агвардиа аиҿкаара, ишԥасҳәари, усҟан иҟамзи аҭагылазаашьа абарҭ ҳавара инхо ҳгәылацәа, ақырҭцәагьы игыланы иҳаибашьып ҳәа, убас еиԥш агәыӷра ыҟаӡамызт, аха ус шакәызгьы, аилкаара ыҟан, аҽеибыҭара шақәнаго, убри аҟнытә агвардиагьы аԥҵан. Убарҭ амзқәа шәгәалашәозар, ҳаҷкәынцәа рхы ишахәоз, убарҭ хҭысқәак ҳзеиҭашәҳәа. Абри имаҷуп, абыржәы аҭоурых аҿы иара издыруагьы маҷуп, аӡәгьы иҳәо збаӡом, иара агвардиа ҟалаанӡагьы. Абри шәа еилышәкаауазароуп, аҭагылазаашьа убас иҟан, абра дара еиҳарак, нас усгьы ижәдыруеит, Абхаз переселенстрой ҳәа ауаа ганы ишындырхоз егьиуаз, аха уи анахысгьы иара аҵыхәтәантәи аамҭа даара абри рҽадцылан Аԥсны, абас ихыҵны абра, абыржәы Аҟәа ақалақь ацентр аҟынтәи ҳабла ҿыц унеиаанӡа ҩ-сааҭк амҩақәхон. Убас амашьынақәа рацәаны, абри Қырҭтәыла зегь хыҵны абра иҳалан ипны. Убас ирацәан. Убас ирацәан, зегьы абра иаҳхатәар рҭахын. Убысҟан ицәырҵит аидеиа аҿар рҿы, абри ашәышықәлақәа рҿы ицәырҵит аидеиа, ҳара абри апартизан еибашьра ҟаҳҵап ҳәа. Ус агәыԥқәа ирацәоуп еизоз, раион-раионла нас иҟан, аҷкәынцәа еизон, еицәажәон, саргьы ҩынтә-хынтә раҟара убарҭ срылахәын, зны Афон ҳаизеит, зны Аҟәа ҳаизон, зны Тҟәарчал, абас ахеидкыларақәа аизгара иаҿын. Дара аибашьра иаламгаргьы, ҳара ада ԥсыхәа ҳамаӡамызт ҳмеибашьыр. Ҳара абџьар кны иқәҳамцар ада ԥсыхәа ыҟаӡамызт. Аха Анцәа ус иӡбеит, ахара ҳа иҳадымларц дара абра иааны, дара иҳақәларатәы ус иҟалеит. Ус шәҳәеит, рхыԥхьаӡара рацәан, уи Переселенстрой, егьи аполитика алҵшәақәа уи еилкаауп, аха шәара, шәҩызцәеи шәареи шәанеиқәшәоз, еибышәҳәозеи? Абри иаҳԥырхагоуп ҳәа ишәыԥхьаӡозеи убысҟан, еиҳагьы еилыскаар сҭахуп аҭагылазаашьа шеилышәкаауаз. Уажәы аҭоурых ҳанахәаԥшуа имариоуп анализ аҟаҵара, аха усҟан шәагәылан шәхаҭа. Ну, шәазхәыц уажәы сара, знык, нас, автобусла ҳамцоз усҟан, амашьынақәа ус иабаҟаз, абри Горбачиов данааи ауп амашьынақәа ҳауагьы ҳаналага акәымзар, ус аԥсуаа зхатә квартирагьы змаз Аҟәа даара имаҷын. Абри Адлеиба Борис Виктор-иԥа данааи, аинтеллигенциа абри аҩнқәа идыргылоз, дықәԥаны, Қарҭ дцаны, дреисны, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа акрауқәа ҟаиҵеит акәымзар, уаанӡа даара ирцәыуадаҩын аԥсуаа абра џьара нхарҭак аиура. Абри уажә сара хаҭала сугозар, абри автобус сынҭалалак, са ақыҭахь сынцоз аҩныҟа, есымша убас дара абас еилаҵәан автобус аҿы еилагыланы, рбызшәада акрымҳәо, дара рхымҩаԥгашьа убас иҟан. Анцәа сиҳәон, мышк сырба, абра автобус сынҭало рбызшәа смаҳауа, адырҩаҽны сыԥсуара уҿы иҟоуп, иахьуҭаху сга ҳәа. Абас Анцәа сиҳәон. Нас ус сара мацара соума, са сыдагь ус иалаԥшуаз рацәамзи? Нас ҳа ҳхәыцрақәа дара абри уажәы алаба кны иаҳхагыламзаргьы, ус иахьҳхагылазгьы рацәан. Цәаныррақәагьы ыҟан. Аиеи, ирацәан, аха иара усгьы абри ҳмаҳаратәы ҳара ишаҳҭаху ҳтәы, ишаҳҭаху ҳгыло иҟаларц иқәԥоз ауаа рацәан. Аинтеллигенциа дара ишрылшоз иқәԥон, ашәҟәқәа рыҩуан, аизарақәа ҟарҵон. Егьыс нас, уажәы са исықәлақәаз усҟантәи аамҭа, уажәы шәара ишәықәлаз, 20, 25 шықәса зхыҵуаз аҽакала ихәыцуа иалагеит. Уи аамҭазы, абри 95-тәи, 16-тәи ашықәсқәа рзы абри хәыҷык адемократиақәа андәықәлагьы ирбеит аҭагылазаашьа ҳақәԥар, акаҿы ҳашкылсуа ҳбо иалагеит. Уи азыҳәан, нас, алитературагь цәырҵт, уаанӡа есцара ахаан уажәеиԥш иуҭаху уаԥхьо иҟаӡамызт. Уажәы ҳара ателевизор аҿаҳкыр, иаҳҭаху адунеи зегьы ҳбоит. Усҟан есцара ирҭаху акәын, уаҳа акы узахәаԥшӡомызт, акы уаҳауа иҟаӡамызт. Џьара радиола аӡәы Свобода, BBC оума, егьи акы икыр, уи дыкны дҭаркыр ҟалон уи дахьазыӡырҩуа азыҳәан. Аха абри Горбачиов иаамҭа иаҳнарбеит аҽакалагьы уқәԥар шауа, бџьарла уқәԥар шауа. Перестройка аамҭоуми ус? Аиеи, абри аперестройка анааи, ҳаргьы ҳамч аҽакала иаҳбо ҳалагеит, убри иҳалнаршеит абри аҽеиҿкаарақәа аҟаҵара. Нас иара аҭагылазаашьа аныҟала, нас хәыҷык аԥара змоу ауаа анцәырҵагьы, уи ирацәан аԥсуаа, нас аԥара змаз рацәаӡамызт, аха измаз рҟынтә ирацәан, акы иамеигӡоз, ирымаз зегьы абџьар иахҭнырҵон, Аԥсны ақәԥара иахҭнырҵон, аԥара еизганы абџьарқәа аахәара иалагеит аҷкәынцәа, аҽазыҟаҵара иалагеит ақәԥара. Аибашьра аналага шәгәалашәыршәа актәи амш, даараӡа аинтерес сзамоуп, избан акәзар, ҭелла ҳанеицәажәоз, шәеибашьратә мҩа, закә баталиони шәахьыҟаз анысҳәа, уи алацәажәара аҭахӡам шәҳәеит, аха ишакәзаалакгьы, шәызнысыз амҩа, иаанышәкылоз аҭыԥқәа ртәы хәыҷык шәазааҭгыла. Ма, уи ҵакы аманы избаӡом сара уажәы, ари сара уажә сааины ара схы цәыргаразы уи ԥхашьароуп аԥсуа изыҳәан. Аха раԥхьаӡа шәабанеи, закә баталион? Сара аԥхьаӡа саннеи, иаразнак Мушьни Хварцкиа абри аиҿкаара даҿын, сара ақыҭаҿ сшыҟаз иалагеит аибашьра. Аиҿкаара даҿын Гәымсҭа ахырӷәӷәарҭа аҟаҵара. Нас абра усыдгылаз иҳәан, Убра ҳаидгыланы сара исыдын абри аҭабиақәагьы иахьаҟарҵоз ахылаԥшра. Убра абаталионқәа еизго ӡәаӡәала ахырӷәӷәарҭақәа аҟаҵара ҳалагеит. Нас официалла қьаад бӷьыцлагьы аныҟала, нас иара усҟан Гәымсҭатәи ацәаҳәа ҳәа ус иахьӡын, Гумистинская линия обороны ҳәа, иара еиҳабыс дҟарҵеит, сара ихаҭыԥуаҩ сыҟан. Усҟан уамак егьырацәаӡамызт, избанзар ҩ-фронткны иҟан ара, Гәымсҭа, Гаграгьы дара рнапаҿы иааганы иҟамзи, ауаа шаны абжаҩык уахь иҟан, абжаҩык арахь иҟан. Нас Очамчыра аганахь иҟаз жәдыруеит, нас устәи ауаа зааӡомызт, урҭ ҿахҵәаны иҟан. Уи аҟынтәи даара имариаӡамызт урҭқәа рыҟаҵара. Аха гәкажьра ыҟаӡамызт аӡәгьы усҟан, ахыԥхьаӡара иԥхьаӡаӡомызт. Иара убас ишмаҷызгьы, абри имаҷны аӡбахә рҳәоит, абри Гагра анырга, иаразнак ажәылара дәықәлеит ҳа ҳганахьала. Абри Гагра аныргоз, Гәымсҭа инханы иҟан, 180-ҩык ракәын иҟаз. Аха убырҭ ишмаҷызгьы, абри иааиуаз, Гагрантә иааиуаз зегьы иаразнакы ижәыланы хбҩык убысҟан ҳхалеит. Усҟан 30-ҩык аҷкәынцәа Питерынтә иҟан, абри Мушьни Хварцки иҩызцәа абра иааны еибашьуан. Убырҭ гәыԥҩык аԥсуаа ҳаицны убра ҳхалт. Уа аидыслара бзиа ыҟан, аха ҳазхиаӡамызт. Аха жәыларагь ҟоумҵар, азхиашьа амаӡам. Аибашьра ус иҟоуп, есымша абри заҟа ужәыло, ара убриаҟара иугогьы убоит, аԥышәа унаҭоит, уи иҽазыҟаҵароуп. Уи ада аиааишьа амаӡам. Усҟан ачадарагьы акыр ҳнаскьеит, абыржәы анышәынҭрақәа ахьыҟаз азаправка, абри аурыс, Роснефть ахьыҟоу убранӡа ҳнеит, аха ауаа маҷны иаҳзымхаӡеит ауаа. Уи уамак даргьы аҿагылара рзыҟамҵаӡеит, аха ҳаргьы ауаа ҳамаӡамызт. Нас ҳамч шақәымхоз анаҳба, ҳгьежьит. Аибашьра актәи амзқәа ртәы ҳарылацәажәозар уажәы, зҵаарас исымоу абри иоуп. Усҟан Гагра ахы ианақәиҭтәха аамышьҭахь иара афронт ацәаҳәа, Гәымсҭала аанкылара, ашьақәырӷәӷәара, ус иаҳҳәозар, излаҳалшеи? Усҟан ҳамчқәагьы маҷын, усҟан ҳаибыҭамызт, ҳаргьы, ишԥасҳәари, аибашьышьа аҵара иаҿын, аха ус шакәугьы, излаҟалеи убас Гәымсҭа аанкылара злаҳалшаз? Анцәа ҳаихьчеит, аԥхьатәи аамҭа Анцәа ҳаихьчеит, избанзар ҳара атанк ҳазлаихсуагь ҳамаӡамызт. Аха Гагра анырга, имаҷӡам иргаз аџьаԥҳаноума, ус техникалоума, пушкақәа ԥыҭк ргеит, БМП-қәа ыҟан, нас атехника рацәаны иҳауит, уи иҳалшеит. Нас ҳара ахаан иаҳхамышҭроуп, актәи амш инаркны ҳара акыраамҭа абџьар џьаргьы иҳауӡомызт. Иара аҵыхәтәанӡагьы аахәара ҳаҿын, аха даара ацхыраара ҳарҭеит ачеченцәа. Усҟан шәара аҭоурыхла ижәдыруеит, Чечентәылагьы дара Дудаев анапхгара зиҭоз, убра иҟаз аскладқәа рацәан, арратә складқәа зегьы рнапаҿы иааргеит. Убри даара ҳара иҳахәеит, даара ацхыраара ҳарҭеит, бџьарла ҳазлахысуа, аџьаԥҳаноума, бџьарума, зегьы дара роуп иҳазҭоз. Иааҳхәозгьы рацәан, ус иҳарҭозгьы рацәан. Убри даара иҳахәеит, убри алоуп ҳара, иуҳәар алшоит, убри алоуп аибашьра ҳазлаиааиз. Убысҟантәи аамҭазы ацхыраара аншәырҭа, анҳарҭа, нас иаҳагьы амчқәа анҳау иҳалшеит, еилкаауп. Ара ҳастудентцәа макьаназы азҵаарақәа рымазар, са исҭахын хәыҷык шәҽалашәгаларц ҳаицәажәара, хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рҭоурых жәдыруазар акәхап. Убырҭ рганахьала азҵаарақәа шәымазар, ишәҳәар алшоит. Бзиара шәымаз зегьы, сара Лакәытаа Наур, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет астудент. Азҵаарас исымоу убри ауп, нас, ишәҳәеит ара аибашьра шалагаз хәыҷык иубарҭартә иаанҳәа, нас цәаныррақәас ишәызцәырҵуаз шәара, мамзаргьы шәгәы иаанагозма аибашьра ҟалоит ҳәа, или шәгәы шәҽанугәашәазу? Уи сара телехәаԥшрала исаҳақәоит, абри ҳа иҳаздырамызт аибашьра шыҟалоз егьиуз ҳәа, сара сзын уи даара иџьашьатәуп. Сара ус сгәы иаанагон, исзымдыруаз аӡә дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагомызт. Аибашьра шыҟалоз исзымдыруаз уи, цәала-жьыла Аԥсны дыҟан, аха гәыла-шьала дыҟаӡамызт Аԥсны. Ус сгәы иаанагоит, уи аӡәгьы игәы иалымсааит изаҳауа, избанзар, са сзын зынӡа уи иашоуп, ақыҭаҿы иҟан, абисеи анрасҳәоз аибашьра ҟалоит ҳәа исхыччозгьы ыҟан. Ну, уи урҭ ақыҭа аҩныҵҟа нас иҟами, анхаҩгьы зегьы еиԥшӡам. Анхаҩ гәаҟгьы дыҟоуп, анхаҩ бзиагьы дыҟоуп. Анхаҩ бзиа иззымдыруаз дыҟаӡамызт. Уи ус гәаҟқәак ыҟан иззымдыруаз, ихазымҵоз, аибашьра шԥаҟало ҳәа. Избанзар, аиҳарак абри зықәра дууз, уи гәыбӷан руҭо иҟаӡам, избанзар, абри СССР иааӡаз, абри СССР дуӡӡа аҩныҵҟа еибашьрак шԥаҟало ҳәа дара ирызхаҵомызт. Аха уи иубаратәы иҟан, избанзар, аидысларақәа рацәан ара иҟалақәахьаз. Уаанӡа зегьы ижәдыруазар акәхап, 89 рзы ара ажәлар зегьы еизаны, ара усҟан Ленин иашҭа ахьӡын, уажәы Арӡынба иашҭа ахьыҟоу, уа аидыслара ӷәӷәа ҟалеит, усҟан абри Тҟәарчал ашахтақәа рҿы аус зуаз абзарбзанқәа рыманы иааны убри ала инаҳкылеит, акәымзар дара абџьар рыманы акамазқәа ирықәтәаны иҳажәлеит. Уи адагьы ара уажәы драмтеатр аԥхьа аидыслара ӷәӷәа аан. Усҟан нас бџьарс иҟаз аҳәызбақәа ракәын, аха ҳәызбала ихәыз аҷкәынцәа даара ирацәан. Уи ашьҭахь иҟан абыржәы МВД ашҭаҿы. МВД ашҭаҿы аидыслара ӷәӷәа усҟан абри Саид Ҭаркьыл дааҳалалан зегьы еиқәикт, иара даара ахаҵара ааирԥшит. Абыржәгьы сыла дыхгылоуп иара, нас иоурагьы Хәыҷык иаҳзеиҭашәҳәа убри ахҭыс, убысҟан убри амшқәа рзы иҟаз аҭагылазаашьа хәыҷык еилаҳкааратә ишыҟаз. Ну, иара, нас, знык абри аидыслара аныҟала, нас, ҳаргьы ҳамч анаҳба ара, нас, Тҟәарчал усҟан уаа ӷәӷәагьы ҳәа ус ҳарыхәаԥшуан, арҭ рыбзарбзанқәа кны егьины имшәаӡакәа ирыманы ианааи, амца ацраҵаны, акамазқәа иаҵарыжьуа егьиуа, нас даргьы хыҵуа рҽеизырго иалагт, ани иҟаз, абас дара рҽеилыхны, рмаҟа аҟынӡа рҽеилыхны, нас иҳаламҩашьарц азыҳәан абас иҳажәлеит. Аха нас ҳаргьы ҳамч анаҳба, ԥыҭҩык ауаа ижәыланы дара иқәырцеит, ԥыҭҩык цеит Ешыра аспортбазаҿы, уа ахысрагьы ддырҵон. Убра аскладқәа иҟаз рыҳәны абџьар ааргеит усҟан, автоматқәа, атапанчақәа егьи ԥыҭк ргеит. Аха нас иара СССР ыҟамзи, макьана СССР ыҟан, аха СССР шыҟазгьы абас агәаӷьрақәа ыҟан. Дара нас Қарҭ иақәгәыӷуан, аха ҳаргьы аҷкәынцәа усҟан агәымшәара рыман зегьы. Абыржәы иахьа абас, иахьа абри ҳа иҳақәлоу убысҟан изылшаз аҽакала избоит, ҳа ҳақәлацәа рзоуп изысҳәо. Аха аҿар ҳа иҳаӷьызшәа збоит. Иҵегь ҳа иҳаӷьны иҟазшәа, ҳа мчык рымазшәа ус сгәы иабоит, абри са схәыҷқәа рҩызцәа санрыхәаԥшуагьы. Усҟангьы абри иахьа шәа шәеиԥш ҳара ҳазыршәои, ҳнызкылои, мчык ыҟаӡам ҳәа абас ҳаҟан. Убас иҟақәаз руак еидысларақәак убри МВД аԥхьагьы иҟан. Уи ус ицәырҵлон иара, шьоук анеислак, ус ушьҭа гәыԥ-гәыԥла идәықәын аҷкәынцәа. Даргьы гәыԥла идәықәло иалагеит, ҳаргьы гәыԥла. Ианеидыслак, нас усҟан ателефонқәа ыҟаӡамызт, изаҳаз зегьы еизон, нас Иҟан 1000-ҩык дырган, ҳа ҳгангьы 1000-ҩык раҟара абас ианеижәызлоз убри изақәагьы аҟан. Абри исҳәоз уажәы, МВД аԥхьагьы, драмтеатр аԥхьагьы аидыслара даара ирацәан ауаа. 1000-ҩык иреиҳан ауаа еижәылаз. Нкылашьагьы амаӡамызт цәгьала абас уи, Уи акадрқәа ҳамоуп архив аҿы, аполициақәа хыҵны егьины цәгьала акәын ишхырҵоз. Дара аиҳабырагьы имаҷын, абыржә Саид изы исҳәоз еиԥш изгәаӷьуаз, абас Усҟан ҭыԥс ианнеигалози, Саид? Усҟан ахԥатәи секретарс дыҟан. Уи азы дҭаркыргьы ҟалон. Игәаӷьит. Гәырџьуа дҭарымки, Гәырџьуа дызҭарки, апрокурор, ақалақь апрокурор, абџьар ахьҭаз иахьааиртыз ами, ацҳаҿы, ахәреи ацҳаҿы ианааидыххыла, аԥсуаа абџьар ҳамазма, дара абџьар рыманы ахысра иалагеит. Арахь шәаала, абџьар ахьоуа са издыруада, иҳәан, ақалақь дыпрокурорын, уи азын дҭаркит. Дҭакын иара, шықәсыла, заҟа шықәса сгәалашәом, аха шықәсыла дҭакын. Нас аԥсуаа цо-иаауа уа, Қарҭҟа дҭаркзар ҟалап, Қарҭтәи. Қарҭ дҭаркит, нас Москваҟа дыргеит. Москвагьы дҭакын. Нас усҟан адвокат ӷәӷәақәа ԥарала рызшәаны егьины иазыркын, цәгьала даурышьҭратә иҟарҵеит. Ус иҭакыз аҷкәынцәа рацәан. Уажәы схынҳәырц сҭахуп абри аибашьра ахҭысқәа рышҟа, абри ажәыларақәа ртәы анышәҳәа, аԥышәа ҳарҭоит ҳәа шәҳәит, изеиԥшразаалакгьы, нас ирацәан зылҵшәа умак ибзиамызгьы, нас аиааирахь ҳназгазгьы, аха шәара шәзыҳәан хаҭала закә жәылароу зеиԥшыҟам, агәхьаа цәырызгаз, мамзаргьы иаҳагьы амч ҳазҭаз, аԥышәагьы ацызҵаз? Уи ус аҳәара уадаҩуп, аха ус ауаҩы аибашьра иалахәу уи ус дахәаԥшӡом. Избанзар, убри убриаҟара уашьцылоит. Абыржәы иахьа ауаҩы абжьааԥны дызҿу аус дангылак, иаҳҳәап, шәара шәыстудентцәоуп, иахьа шәагылт, шәцоит аҵарахьы, алекциақәа шәрыԥхьаны шәааит, убри иаҩызахоит аибашьрагьы. Ашьшьыҳәа иахьа, уаҵәы, уаҵәашьҭахь, есыҽны абри уҩагыланы аҵарахь ушцо, ма аусурахь ушцо, убри иаҩызахоит есыҽнытәи амш. Ауаҩы ус дыҟоуп, ауаҩы изгәнымкыло ҳәа егьыҟаӡам ԥсҭазаараҿы. Ус Анцәа дишеит, егьа уадаҩра дақәшәаргьы иҽанирнаалоит. Ихы-игәагьы. Ихы изхымго егьыҟаӡам. Уи ауаҩы иԥсабара аганахьала уахәаԥшуазар, егьыс ҭоурыхла уахәаԥшуазар, уи, нас, марттәи ажәылара иаҳнарбаз даара ирацәоуп. Уи, нас, уи ус алҵшәа, ус изыҟалаз, нас, уи ҳарҭиит, аҭира ыҟан. Аха зегь акоуп. Ҳарҭиит, ҳаиҳагьы хәыҷык шәзадкыла, иаҵанакуа ишәҳәо. Ну, усҟан иҟан гәыԥҩык специалистцәа ҳәа ҳара ҳхы иаҳархәоз, наҟынтәи иаан иҟаз. Убырҭ ахсаалақәа зегьы ирыӡбыз, аштаб ирыӡбыз зегьы ақырҭцәа ирырҭеит. Дара иаҳзыԥшын, иаҳзыԥшны итәан. Ицаз зегьы амацәаз иҭарҵеит. Ахсаалақәа иашаӡамызт азыҳәан абас еиԥш ақырҭцәа акгьы рмылаҳаӡеит. Иашан, аха дара ирдыруан зегьы. Азҵаарахь схынҳәыр сҭахуп, абри иаҳагьы иуадаҩыз ҳәа иқәсыргылеит, ажәыларақәа рҟынтәи марттәи ажәылароуп шәҳәеит. Избан иҵегьы убри изалышәкааз? Акы аԥсуаа ҳалшара ҳбеит. Рызегь ицаз абаталионқәа амацәаз иҭалеит, амацәаз аҭыҵра рылшеит. Зыԥсы ҭаны иргаз аҷкәынцәа зегьы даара агәымшәара аадырԥшит. Абра дысгәалашәоит Харазиа ҷкәынак, иԥсы дышҭаз дыргеит, иангьы деибашьуан, иара рыцҳа, 17 шықәса ихыҵуан. 25 ҳәызба иларҵеит, дыԥхаӡа дҳарҭеит данҳарҭоз. Ус иара мацара иакәӡам, ус иҳарҭаз рацәоуп. Абри аидыԥсахлара аныҟаз, иԥхаӡа иҳарҭаз аҷкәынцәа рацәоуп. Шәзылаӷырӡ аауеит. Рызегь ахәыҷқәа роуп, 16, 17, 18 зхыҵуаз ахәыҷқәа. Ҳара иаҳбеит, ҳара иаҳбеит аҷкәынцәа хмеигӡарала ишеибашьуаз. Рызегьы абаталионқәа аӡә хьаҵрак ҟаимҵеит. Рызегь рылҵны иааит. Иара усгьы нас ахәлара, егьи нас аҭыԥ рыздырамызт. Гәымсҭа уа ақырҭцәа ракәын инхоз, уа аԥсуа дынхаӡомызт, амҩақәа ҳаздырам, уахьцо уздырам. Абри иркызгьы иҟьалақәаз роуп. Џьара иҟьалақәаз роуп иркыз. Нас аԥсуа жәлар амни макьана абџьар шьҭызымхыцызгьы абри иаргәамҵит. Убри ашьҭахь ауп зегьы абџьар шьҭыхны, есыҽны ҳхыԥхьаӡара иазҳауа иалагеит, зегьы ҳаибашьындаз, ҳхәыҷқәа, ҳашьцәа ршьа ҳауроуп ҳәа зегьы гылт аӡәк еиԥш. Уаанӡа ихәыцқәоз ыҟазҭгьы, убри ашьҭахь ихәыцуа дыҟаӡамызт, илак-ҩакуа дыҟаӡамызт, зегьы аӡәк еиԥш игылт. Уи ганкы. Аҩбатәи аган иара ар аиҳабыра еилыркааит иҳагыз, иҳабзаз, ахымҩаԥгараҿы, иара аплан шьақәыргылараҿы, убри ашьҭахь ишьақәдыргылаз аоперациатә планқәа зегьы дара рхала иҟарҵон. Уи егьырҭ акрыцҟарҵон, аха ҳара имҩаԥаҳгоз дара рхала иҟарҵоз акәын, хабалагьы аиааирақәа ҳгеит. Убри ашьҭахь џьарак иҟамлаӡеит ҳара ҳар џьара иаҵаханы. Убри ашьҭахь иаразнак иаҳгеит, ишәгәалашәозар, Гәыма, нас ҩымчыбжь рашьҭахь иаҳгеит Шрома, ахәқәа зегьы ҳкит. Нас уи ашьҭахь Аҟәагьы ҳгеит, нас уа мызкы аҟара перемирие ҳәа бжьан, уи ашьҭахь Аҟәагьы ҳгеит. Иҭабуп, астудентцәа азҵаарақәа шәымазар уажәы ишәҳәар алшоит. Сара исымоуп. Смыр Дамеи, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, актәи акурс, аҭоурыхтә факультет. Убри азы азҵаара сымоуп, зхатә гәаԥхарала иааз Нхыҵ Кавказ аҟынтәи ҳрылацәажәозар. Убарҭ, ҳара ишаҳдыруа еиԥш, ирацәоуп агәыԥқәа. Урҭ ауаԥсаа роуп, ашәуаа роуп, ачеченцәа, едыгьаа уҳәа убас егьырҭгьы. Убарҭ рҟынтәи зегь раасҭа, нас зегьы рхатә планқәа рыман. Зегь раасҭа иаҳа еиӷьны аплан иаҳа иназыгӡада? Иарбан гәыԥу заплан ишахәҭоу иназыгӡаз? Иҭабуп. Уи ус аилыхра са сазыразӡам. Нас бџьарла еиҭах исҳәоит, ҳара ачеченцәа даара иҳацхрааит. Урҭ рыдагьы егьырҭ уҩыза аҭагылазаашьа рымаӡамызт иҳацхраауа, уа иҳарҭо ҳәа дара егьрымаӡамызт, измаз чеченеццәа ракәын, урҭ казы даргьы еибашьра иааит. Иҭахазгьы 90-ҩык ачеченеццәа ҭахеит. Аҟабардацәа даара ирацәоуп иҭахаз. Еилыхны рыхәаԥшра ҟалаӡом, избанзар зегь гәыкала еибашьит. Ҽа-зҵаарак сызцәырҵит, нас, ҳашьцәа ртәы ҳаналацәажәо, дара реибашьра даҽакызу, мамзаргьы шәеибашьра астратегиа урысшәа уҳәозар еиқәшәозу? Урҭ нас, ишаҳдыруа еиԥш, дара рҿынгьы уаанӡа, ҳа ҳҿы иалаанӡа аибашьра дара рҿы иалагахьан, аурысцәеи дареи нас аибашьра рыбжьан. Аԥышәара шәырҭо, мамзаргьы нас шәеибашьышьа еиԥшны иҟазу? Уи зҵаара уадаҩуп. Уи, иашоуп, ачеченеццәа иаҳа стратегиагьы иаҳа ирдыруан, уи иаҳа ԥышәа рыман. Аха егьырҭ зегьы даара иџьоушьаратәы ахаҵара аадырԥшуан. Даара иџьоушьаратәы. Зны-зынла абарҭ реиԥш ҳазыӷәӷәам ҳәа сгәы ианаанагозгьы ыҟан махәҿыла. Махәҿыла дара ҳа ҳаасҭа иаҳа иӷәӷәоуп, избанзар дара рҿы аспорт акульт ыҟоуп. Ҳара милаҭҵас ҳаиқәхар ҳҭахызар, аспорт раԥхьа игылазароуп. Аспорти аҵареи. Убарҭ ҩба ыҟамкәа аҳәынҭқарра зыҟалаӡом. Адунеи хабалагь ус иҟоуп. Уахьнеилак сара ирацәаны сныҟәахьеит. Аҳәынҭқарраҿ зегь раԥхьа игылоуп аспорти аҵареи. Аспорт ашкол аҿы иахысуеит, физкультура акәӡам, ҳа ҳаиԥш, аспорт иахысуеит ашкол аҿы. Убри дара уа аҳәынҭқар имҩаԥигаӡом, аха дара милаҭқәа хдыррала имҩаԥыргоит убри. Убри иақәныҟәоит. Идеологиа рымоуп. Идеологиа рымоуп. Жәлартә идеологиа рымоуп. Абыржәы аспорт атәы агьи ҳмилаҭқәа зеиԥшроу, еиԥшымзаарас ирымоу атәы ҳаналацәажәа, сара иаҵшьны исҳәарц исҭаху, иара Мушьни Хәарцкиагьы ҭоурыхҭҵааҩын. Иара уи адагьы Адгәыр Инал-иԥа иаҳҳәап, уи анаука-ҭҵааҩ иакәын. Иара убас иҵегьы Таиф Аџьба иԥсҭазаара шыҟалаз жәдыруеит. Анаука, акультура, аҟазара знапы алакыз ӡәырҩы ҳацәҭахеит, иара дара амилаҭ аҿиараҿы иааныркыло аҭыԥ даараӡа иҳаракуп. Шәгәы ишԥаанаго, иара аибашьцәагьы рҳәоны исаҳахьеит, изныкымкәа излаҳалшоз ала иҳахьчон ҳәа. Убарҭ ус еиԥш иҟоу ауаа. Шәгәы ишԥаанаго, иаҳагьы убри ииашоума, убыс еиԥш ахәыцра, иаҳагьы иацклаԥштәызма, ихьчатәызма, мамзаргьы ус еиԥш азнеишьа иашамкәа иҟоу? Уи ихьчатәын, ҳәарада, избанзар уи аԥсҭазаара ус иҟоуп, иара иҟазҵои, абри ҳара иахьа иаҳдыруа аламыс ҳҳәоит, апату ҳҳәоит, ақьабз ҳҳәоит, иҟазҵои уи аҵарауаҩ думамкәа, ашәҟәыҩҩы думамкәа уи изыҟалаӡом. Уи ҭоурыхла, усҟан, жәытәӡа иаҳҳәап, иара урҭ еиқәсыԥхьаӡаз нцәырҵуаз, уи аҩыза ахдыррақәа нцәырҵуаз, ҩырала иҟамзаргьы, зегь акоуп, дара ыҟан. Уажә ҳадаҳдыруеит аҭоурыхла Жан Ачба ҳәа дыҟан. Ауаа дрылаланы икьаброу рҳәо, ажәеинраалақәа ихала ихәыцуан, ақыҭақәа рҿы днеины ашәақәа иҳәон, иара иаԥиҵаз асамарҟәыл иҳәон, алафқәа иҳәон, егьиуан, ажәлар рхаҿы дынхеит. Усҟан ус акәын, аха дышәҟәыҩҩымзи? Шәҟәыла имыҩӡеит, аха дышәҟәыҩҩын. Дпоетын. Усҟантәи аамҭазы. Дпоетын. Урҭ ахьыҟам аизҳара ус изыҟалаӡом. Зегьы еицызароуп. Аҳәынҭқарраҿы зегьы умазароуп. Шәҟәы зҩуагь думазароуп, аҵара, анаука ҭызҵаауагь думазароуп, аекономика ҟазҵогь думазароуп, аполитикагьы дыҟазароуп. Абарҭ зегьы аныҟоуп аҳәынҭқарра анхырҭәаахо. Убри аҟынтә уи ибзианы еиликаауан Владислав Григори-иԥа. Баграт Шьынқәба иқыҭаҿы дтәан, аха иара изы хазы, усҟантәи аамҭазы афатә зларышьҭуа аԥшаара уадаҩын. Аха иара изы авертолиот шьҭны дааганы, Москва дганы, убра дахьтәаша изыԥшаан, убра диртәеит. Избанзар, дуаҩ дуун аԥсуаа ҳзыҳәан, шәҟәыҩҩы дуун, ихьыԥшуаз рацәаҩын, дахьчатәын ус иҟаз. Астудентцәа, ҳасасцәа, азҵаарақәа шәымазар? Вопрос, может быть, есть? Адгур Рафетович, здравствуйте. Меня зовут Дмитрий, я студент первого курса исторического факультета, и у меня к вам вопрос. Сталкивался ли ваш фронт с какими-то бытовыми трудностями? Но здесь, на Гумистинском фронте, этого не было. Но я был 2 месяца на Восточном фронте, там это чувствовалось, да. И людям приходилось обходиться тем, что есть. Я имею в виду еду. Потому что надо было использовать технику для переброски оружия, только лишь оружие. Я не знаю, чтобы еду посылали, но этот фронт обходился своим трудом, население само выращивало кукурузу, и все, кто имел скот, каждый день приносили свой скот, и резали, и готовили нам. И проблемы не было благодаря жителям, которые в силу возраста воевать не могли, но они обеспечивали фронт едой, Восточный фронт едой. И да, это скудная еда была, но это была еда, никто там не голодал. Ещё вопросы? Бзиара шәымаз, сара исыхьӡуп Моника Шьакаиа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет сҭоуп, актәи акурс, аҭоурых факультет. Азҵаара сызцәырҵит. Гәҭакыс ишәымаз аибашьра алагаанӡа, насгьы ишәзыҟаҵама нас аибашьра анеилга ашьҭахь? Ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит азҵаара цәгьала. Ибзиоуп, аха сара гәҭакыс исымаз акы акәын, ақырҭцәа рықәцара. Санхәыҷыз инаркны сара абри ҳаҩны лассы-лассы днеилон саншьа Мирод Гәажәба, уи есымша иаҳзеиҭеиҳәоз абри аԥсуа политика, аԥсуа жәлар рҭагылазаашьагьы, убри аҟынтә сара сыхәыҷыз убри игәныскылан, убри ақырҭцәа аақәаҳцаанӡа убри ада даҽа хәыцрак сымаӡамызт. Ргәаӷ ҳәа сгәы иҭаз убри акәын, абарҭ қәцашьас ирымои, исылшоз зегьы убри иазкын. Саҭамыз, даҽа зҵаарак сызцәырҵит. Нас еилкаауп, аибашьра даараӡа лахьынҵа ӷәӷәа ҳзааннажьит, аха абри аибашьра ҟамлазгьы ақырҭцәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа зеиԥшрахоз шәгәаанагарала, иҳалшозма аԥсуаа жәларык аҳасабала ахеиқәырхара? Иҟамлар ауӡомызт. Ҭагылазаашьа убас иҟан, иҟамлар ауӡомызт. Дара ҳмықәларгьы, аибашьра ҟамлар ауӡомызт. Уи аӡәгьы игәы иаанамгаат, ԥсыхәа амаӡамызт. Ҳара милаҭҵас еиқәхашьа ҳамаӡамызт. Уаҳа зҵаара шәымоума макьаназы? Зыхәԥҳа Саида, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет, аҭоурыхтә факультет, актәи акурс. Сара абри аҩыза азҵаара сымоуп. Иҳәатәуп, аибашьра ианалагаз аԥсуа жәлар зегьы аӡәыкны еидгылеит, ацхыраара ду ҳауеит абри ҳаиашьаратә Нхыҵ Кавказынтәи, аха абри аҭагылазаашьа цәгьаҿы закәытә нырраз аиааира агараҿы имаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба, ҳԥыза ду? Уи исҳәар алшоит, Анцәа дҳаиҭеит ҳәа. Уи аԥсабара ус иҟоуп ҳәа сара агәра згоит. Ажәлар абри аҩыза аҭагылазаашьа анроулак, абас Анцәа ауаҩы дырзааишьҭуеит. Идагь ԥсыхәа ыҟаӡамызт. Аӡәгьы игәы иаанамгаат, дыҟан аҽаӡәы, Арӡынба дыҟамызҭгьы ҳаиқәзырхоз ҳәа дыҟаӡамызт. Дыҟаӡамызт аӡәгьы. Убри зхы зжьо, цқьа дазхәыцаат, уи аполитика цәажәароуп. Иара ида абас дымшәаӡакәа ажәлар еизганы, ажәларгьы зыгәра ргоз аҽаӡәгьы дыҟаӡамызт. Уи пату зқәырҵоз ауаа ыҟан аиҳабырақәа рҿы, аха абас хаҵаҵас дҩагыланы акы дацәымшәакәа ирҿагылоз дҳамаӡамызт. Дегьаҭахӡамызт даҽаӡәы. Избанзар, ҩыџьа аныҟалак, еимаркуа иалагоит. Уи иҟалахьеит аҭоурых аҿы Лакоба ихаан, Ефрем Ешбеи Лакобеи ишәаҳахьеит нас, аха Ефрем Ешба ҵара ду змаз уаҩын. Усҟан напышьҭыхрала акәын аиҳабы дшалырхуаз, раион цыԥхьаӡа, араион аҿы жәлала иҟан. Жәлала, пату зқәу жәлала аделегатцәа алырхон, иааизаны дара штәоу рнапы шьҭырхуан, рнапқәа убра иаарыԥхьаӡон. Уи система бзиоуп, абригьы иаԥҵазар цәгьаӡам иара. Абас араионқәа зегьы ирхысны Аҟәа ианааи, рыбжьқәа еиҟаран. Аҟәа ианааиз, абжьы ҭира аҟынӡа инамгаӡакәа, Ефрем Ешба дҩагылан, абра сара, иҳәеит, кыраамҭа Аԥсны сыҟаӡамызт, иҳәеит, аҵара сыҟан, иҳәеит. Аԥсны аԥсуаа са аасҭа Нестор Лакоба иаҳа идыруеит, иаҳа бзиа ибоит, иаҳа дақәшәаны аус иуеит, иҳәан, ихықәигеит. Аҩыза ахдырра ааирԥшит. Владислав Григорьевич ицназгозгьы дыҟамызт, иара анцәа идиҵазгьы наигӡеит ишахәҭаҵәҟьаз, џьара дымхьаҵит. Иахьакәзаалакгьы, ишәгәалашәоит, зныкымкәа ижәбахьеит, аха уа иузгәамҭақәо рацәоуп, сентиабр 3 Гагра рнапаҿы иҟан. Амацәаз ҳҭакын, Гәдоуҭа мацара акәын зыԥсы ҭаз, ну, Очамчырагь нас зынӡа иҭакын Очамчыра. Араагьы иҭакын, ара нас ара ма ӷбак, абас Ҭырқәтәылахь аҽаҭашәа акы иагьҭалақәон, егьиуан Гәдоуҭаа. Москва Ельцин диҿагылан, уа ирҭаз ақьаад, уажәыгьы иззымдыруа маҷуп. Уа Ельцин ижәлар зегьы еизганы, иара Владислав Григорьевич ицыз аԥсуаагьы иаҵаҩ ҳәа акәын ишиарҳәоз. Иаҵадырҩуаз ақьаад, ҳара ҳшазыразу, Қырҭтәыла аҵаҟа ҳшынхо ҳәа. Убри акәын ирҭахыз. Аха Арӡынба иаҵимҩыӡеит, иҭагылазаашьа шуадаҩызгьы. Уаргьы уҳашьҭӡом Аԥсныҟа ҳәа шиарҳәозгьы, Ельцин иаартны иеиҳәеит. Уаргьы Аԥсныҟа узцаӡом, абра унҳажьуеит ҳәа. Сышәмышьҭын, иҳәеит. Ари аҩыза ақьаад сиаҵазҩӡом, иҳәеит. Абра иазгәасҭар сҭахуп Вороновгьы. Воронов Ельцин убыс иеиҳәеит, сара сыԥхашьоит, са сахьурысу ҳәа иеиҳәеит. Уигьы абас дыӷәӷәаны дидгылан Владислав Григори-иԥа. Ну, уи, нас, ирацәан идгылақәаз, имаҷӡамызт, аха, нас, уажә зегь рыхьӡ узҳәом, уи ҽа темакуп, нас, ианышәҭаху, уигьы ҳалацәажәап. Абри аҩыза ахаҵара змаз иакәын, дарбан изгәаӷьоз убасҟантәи аамҭа аӡәы ихьӡ сашәҳәа, убри изы агәаӷьра, ужәлар ндырҵәо, идмырҵәо ҳәа зҵаара ықәгылоуп. Адунеи зегь ҳа ҳҿагылан. Ҳәынҭқаррак ыҟаӡамызт ҳа иҳадгылаз. Ажәлар сҳәаӡом сара. Ауаа ҳа иҳадгылан, аха аҳәынҭқарра реиҳабацәа зегьы, адунеи зегь ҳа ҳҿагылан. Абарҭ зегь дырҿагылт, ақырҭцәа ракәӡам дырҿагылан, адунеи зегь дырҿагылан дықәԥон. Абџьар ҳамамызт, аџьаԥҳаны ҳамамызт. Март операциаан 30 нызқь патрон ракәын иҳамаз. 30 нызқь патрон заҟа ижәдыруама? 1000-ҩык абри иныҟәырго аџьаԥҳаноуп. 1000-ҩык. Ухысит, уабацо нас? Зынӡа иныҟамызқәа ыҟан, аха акы дацәымшәеит. Зегь акоуп, Анцәа иҟынтә мчык иман. Днызымкылоз мчык иман, дызмыршәоз мчык иман. Уи макьана цқьа дыҭҵааӡам, Владислав Григори-иԥа уи даара иӷәӷәаз уаҩын, даара илшоз рацәоуп. Ҳа ҳаиқәирхеит. Ақьаад акәӡам иҳаиҭаз, ҳаиқәирхеит, ҳажәлар еиқәирхеит. Аҭагылазаашьа ҳаиҭеит наҟ-наҟ, ушьҭа ҳара зынӡа ҳхахәара ҳҭахымзар уи ҽакуп, ҳхахәара ҳҭахызар уамак аҭахӡам ушьҭа аҟаҵара. Зегь ҟаҵаны иҳаиҭеит. Имазеины иҳамоуп. Зегь имазеины иҳамоуп. Аибашьра ашьҭахь ҳа ҳармчқәа иаҳа иӷәӷәан иахьа аасҭа. Иара ибзоураӡами? Иара дахьынӡаҟаз, иаҳа иӷәӷәан, дахьынӡаҟаз, Аԥсны дахьынӡахагылаз. Нас иаҳа иԥсыҽхо иалагеит. Избанзар, аҽаӡәы ҳаиқәгәыӷуа ҳалагеит. Уи иашаӡам. Иагьа дуҩызазаргьы, уаҵәы дуҩызахо, дуҩызамхо аӡәгьы издырӡом. Аполитика ус иҟоуп. Ауаҩы ихы дақәгәыӷуазароуп. Сгәыла акрысҿеиҵоит ҳәа утәар, ус егьузалхӡом. Угәыла есымша акруҿеиҵаӡом. Уи знык чак уиҭап, уаҵәы чашылак уиҭап, уаҵәы ашьҭахь ушьҭа ухы уахәо ҳәа уиҳәон. Абри иаҳдыруазароуп есымша. Адгәыр Рафиҭ-иԥа, абжәы харантә аԥсуа шәак аҩуеит, аиааира иазку ашәа ишәаҳәозар ҟалап, аха сара азҵаара сызцәырҵит, аибашьра иалиааз ашәақәа даара ирацәоуп. Ишәымдыруеи? Аи. Урҭ рҟнытә шәара иаҳагьы бзиа ижәбои? Уи сара ашәақәа Ашәара акәымкәа, нас, иахьӡума? Иахьӡугь сызшәаҳәом, сара зегь бзиа избоит. Уи ус, сара уи итәаны иахьадырҳәо сыҟаӡамызт. Са есымша убри азы аҭыԥқәа рҿы сыҟан. Уи дара инарыгӡо, уи иԥсы нишьо асолдаҭ егьи уи иашоуп. Дара рҵакы даара иӷәӷәоуп, аха, ну, ус иҟалеит, сара уи џьара аӡәы иҟаимҵоз ҟасҵон ҳәа акәым, са зегь ахьцоз убрахь сцон, нас убри ауп исылшаз Анцәа иҟынтәи. Сгәы иалоу иҵегь ахьсылымшаз ауп. Аҟынтә, дара ибзиоуп, еиҳарак абарҭ дара, ачеченеццәа аҷкәынцәа иааз ирхәыцқәаз рашәақәа, уажә рыжәлақәа сгәалашәом, аҷкәынцәа. Бардадемгьы иажәеинраалақәа. Бардадем иажәеинраала иалхны иҟоуп, рызегьы даара узырхәыцуа шәақәоуп. 30 шықәса иара уаанӡагьы аибашьра анеилга ашьҭахь ашәақәа еиҳагьы ицәырырго ианалага, убарҭ шәанырзыӡырҩуа цәаныррақәас, сара сарҵәыуоит, аиаша шәасҳәоит, зны-зынла убасҟак убарҭ ашәақәа, ражәақәа даара иӷәӷәоуп, аҵакы рыҵоуп. Шәара шәанырзыӡырҩуа? Са сырзыӡырҩӡом, зны-зынла абас машәырлагьы иансаҳауа, са сзырхәыцуа абри ҳара абарҭ аҷкәынцәа иҟарҵаз абыржә иахьа иҳахьи ҳәа. Даара сгәы иалоу рацәоуп. Избанзар, иҵегь аизҳара ҳамазар акәын. Агәра згоит, Аԥсны адунеи зегьы аҵашьыцуа иҟалоит. Избанзар, ҳара аресурс бзиа ҳамоуп. Аҭыԥ ҳара ҳаиԥш уажәы измоу адунеиаҿ даара имаҷуп. Арахь амшын аганахь уԥшуазар, Европа зегьы џьара аӡәы уихысны анеира аҭахӡам, зегьы аартуп. Арахь ашьхақәа, арахь аԥсабара аҩныҵҟа угозар, ара иҳамам ҳәа егьыҟаӡам, иҵхны ухы иаурхәозар. Хәыҷ ҳагу аҵароуп. Аҵара ахьыҟам аҳәынҭқарра зыҟалаӡом. Зегь раԥхьа игылазароуп аҵара. Абри са есымша аҳәара саҿуп, абри алготқәа аныҟаҳҵо. Уи иашоуп, амилиционергьы алгот иҭатәуп, атаможникгьы иҭатәуп, иахьӡи, зегьы ирҭатәуп, аха аԥхьа ашкол аҟынтә ҳалагароуп. Ашкол зыҟамлакәа, ахәыҷы думааӡакәа акгьы зыҟалаӡом. Иахьатәи аамҭа, иара шәахәаԥш, Урыстәыла дуӡӡагьы аихьӡара рымаӡам, изрымам аҵара хьысҳауп. Рҵара хьысҳауп, иахьатәи аамҭа иақәнаго аҵара рымаӡам. Дара руниверситетқәа рҿы иҟаӡам акапитализм иақәнаго аҵара. Ҳара уи иаҳа еиӷьхароуп, избанзар, ҳа ҳахьмаҷу азыҳәан ҳҵара иаҳагьы еиҳазароуп. Ус сгәы иаанагоит, Аԥсны аԥсҭазаараҿы аполитика знапы алазкуа узҳәозар, иҭоурыхҭҵааҩцәазар акәхап иаҭаху, избан акәзар, зҭоурых бзианы издыруа, уи иаԥхьаҟатәи имҩа иаҳагьы анализ аҭаны дахәаԥшуазар акәхап. Уи ус, уи азҵаара ҳалацәажәозар. Иара усгьы аҭоурых атәы анышәҳәа, аҭоурых анеиҭашәҳәа, абри аибашьра еибашьроуп, аха шәхаҿы иахьа уажәраанӡа ишәгәалашәо хҭыск ыҟоума аибашьраан шәзықәшәаз, мамзаргьы шәҩызцәа зықәшәаз, изеиԥшраз алакгьы? Уи, нас, иуадаҩу азҵаарақәагь ыҟоуп, сгәаҿы инхаз рацәоуп, даара са сгәы иалоуп, абри са дсыцынҭахеит, Адгәыр Инал-иԥа. Уи аибашьраан ҳаицӡамызт, аха убри данҭахоз ҳа дҳацлан дцеит. Сентиабр мзазы. Абри иара аԥсҭазаара мистикоуп, нас, уи аӡәгьы игәы иаанамгааит, сара уи зны ишәҭахозар, ирацәоуп исҳәаша, избахьоу, лабҿабала избахьоу. Абраагьы амистика рацәаны иацуп, избанзар, нас ауаҩы иаразнак иубоит иҭахо. Абри аибашьра уанцо, ихымҩаԥгашьала иубоит еиқәхо иҭахо. Абри иҭахо даара доуҳала иҳараку, илаԥш уирбаӡом, илаԥш иҵәахо далагоит. Доуҳала илаҟәу, лаԥшыла духьынҳало далагоит. Абри акы сыннакыландаз мчы ҳәа, уи иара изеилкааӡом, аха абри иара шьала-дала абас духьынҳалоит. Уахьцалакгьы абас илаԥш ухигаӡом, духәаԥшуеит. Аха уи нкылашьа амаӡам. Зегь акоуп, иара иԥсы цахьеит, даманы ицоит мчык. Адгәыр, нас, доуҳала даара иҳаракыз ҷкәынан азыҳәан, абри Гәдоуҭа, нас, амашьына ҳазԥшны ҳгылан, ушьҭа арахь ҳаауеит, иара дааины убра ҳацәажәара далагт. Нас иареи сареи ҳаиҩызцәан, егьин, уи аԥхьа сгәы иаанагт, нас, са сзы саниба дааит егьи ҳәа. Машьына ааины ҳанҭалоз иаргьы дҭалт. Ус сгәы иаанагт, ари Афонҟа дцозар акәхап ҳәа. Афон ҳаннеи, Адгәыр уақәымҵӡои сҳәан, мамоу, иҳәеит, сара сшәыцхалоит. Сеисит, Ешыра хыхь ҳхаргылт. Уа ҳалбаан, зегьы гәарҭеит. Абри иара акы даманы ишаауа, мчык дшамоу, аҷкәынцәа зегьы иарҳәо далагеит, угьежьы, абџьар икӡам. угьежьы, егьи рҳәеит, аха имуит, сшәыццоит, иҳәеит. Нас имузт, устәи уажәы абри атанк былны иахьоу, абри ауахәама, Михайловка ҳәа изышьҭоу ауахәама ахьыҟоу. Убра ҳнеиуеит. Уа, нас, игәашәҭахьоу сыздырам, иара абри ҳа ҳтанк анԥыржәа, дара жәылара идәықәлеит. Дара анжәыла, нас аҷкәынцәа ԥыҭҩык, нас арымарахь ицеит, ԥыҭҩык арыӷьарахь ҳҽеиҩҳшан, даргьы танкла идәықәлеит, атанк ашьҭахь игылан иааиуан. Нас шьоукы, нас уа аҩны гылан, аҩнахьы ҳхаланы атанк наҳкылоит ҳәа. Абри аӡә даацәырҟьан, уа аҩны ашьҭахь абас аанда ҳаракны, ауаҩы дубаӡом, иаркыз аандала абас иҟан. Абра иара иахьаҭаххо ицап ҳәа гәыԥҩык аҷкәынцәа тәан. Абри аӡә даацәырҟьан, абни хыхь аҩны аҟынтәи абри иааҭирҟьаз зегьы 17 хы, убри еилатәаз 30-ҩык аҷкәынцәа тәан, хык аӡәы имаахеит, рызегьы ириаахт. Уаанӡа исҳәарц исҭаху, уаанӡа убра қырҭуак ҳашцоз даҳшьын, иара абџьар имаӡамызт, иара иҳаркит. Егьи иҩызцәа убас реиҳәозаарын, сара абџьар снапаҿы ианысго аҽны сҭахоит ҳәа. Абри автомат неиҳаркит, 10 минуҭкгьы мҵӡеит, абри иара дҭахеит. Абри ианеиҳаркгьы исгәалашәоит, абри иара излахушьуа абас икын, иара абни аџыр икыр иҭахӡамызт. Абас абри иҭахӡамкәа акәын ишикыз. Абри игәы ак ианаҳәон, абри мчык инаҭомызт ианикыларц, егьизкажьуамызт. Уи ҭоурых акы алашәеит, иашаз. Абри 10 минуҭкгьы аамҵит, абни ақырҭуа иааҭирҟьаз зегь-зегь ириаахт. Абас иахьеилатәаз аҷкәынцәа аӡәы акы имаахт, аӡәы акы ицрамсит. Ажәакала, убри ахҭыс иахьа уажәраанӡагьы шәыбла ихгылоуп. Убра иахьа уажәраанӡагьы абри схы иадызбалоит. Схы иадызбалоит абри харак, зегь акоуп абри, даара дуаҩ дуун, даара дуаҩ дуун, Аԥсны азыҳәан даара ихәарҭаз иакәын, даара акыр ҟазҵашаз иакәын, убри ҳамыхьра акәын. Иҭабуп идуӡӡаны, Адгәыр Рафеҭ-иԥа. Ҳаамҭа ушьҭа инҭакәкәа ицеит, иҳамбаӡакәа убриаҟара ҳаицәажәара аартын ҳәа сгәы иаанагоит, даараӡа аԥхара аҵаны, шәаргьы шәгәалашәарақәа шәырзыхынҳәит, аинтерес аҵаны иаҳзеиҭашәҳәеит, аҭакқәа ҟашәҵеит. Абри ала еихсыркәшар сҭахуп, иҭабуп ҳасасцәа, ишәасҳәоит шәызҵаарақәа рзыҳәан. Адгәыр Рафеҭ-иԥа, ишәыдысныҳәалар сҭахуп, ишәыдаҳныҳәалар ҳҭахуп иааиуа ари 30 шықәса ахыҵра, аиааира амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара. Шәаргьы жәақәак шәҳәар шәылшоит. Иҭабуп, иҭабуп иахьа шәахьааиз, даара сгәы иаахәоит абас аҿар, уи ҩынтә-хынтә избахьеит, абас шәеизаны, аибашьра иахысыз шәахьрацәажәо, уи аҩыза агәыблыра ахьшәымоу иҭабуп, агәыблыра змам егьилӡӡом. Зегь рзы угәы блозароуп. Уажә ухәыҷы изын угәы мблозар дузааӡаӡом, убри ҩызоуп зегь рзы. Ҭоурых бзиа убозароуп, уҳәынҭқарра бзиа убозароуп. Зегьы шәыдысныҳәалоит иааиуа аиааира мшы. Уи баша иааира мшӡам, уи етапуп. Убас сгәы иаанагоит, абри 30 шықәса ҳанахыслак ашьҭахь, иҵегь ибзиоу ҳҳәынҭқарраҿы ак ҟалоит, ибзиоу еизҳарак ҳауеит, аҽа еизҳарак аҿы ҳхалоит ҳәа. Убри шәылала ижәбо, Аԥсны шәҭык акаҷны ишыҟало сара агәра згоит, абри сабду ишиҳәаз еиԥш, адунеи зегь ҳаҵашьыцуа, бзиала иҳаҵашьыцуа, абарҭ заҟа ҳәынҭқарра бзиоуи, абарҭ еиҿкааны ишԥанхо, абарҭ ркультура шԥаҳараку, абарҭ иԥшӡаны ишԥакәашо, абарҭ рхымҩаԥгашьа шԥаԥшӡо ҳәа, абас рҳәаратәы аамҭа Анцәа ишәирбаат, зегьы шәаланыҳәозаат аиааира мшы. Иҭабуп.